Mui tomar bekkunor hito suk mongolor uddecche gurinei diyen ekkan badi guri dhormo hoda hobar agedi bego agolitte sei Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhore bondona janangor. Se poredi amar bekkunor porom pujjo Srabok Buddho Bonobhantere mui bondona janangor. Te iccher ei punyo holabot egottor oye bhanteunor bidire bego dangor bhante sroddheyo Purnojyoti bhante soho bek dangor bhanteunore mui bondona janangor. Ar jara mottun sigon bhante agon, tumi jara sroddhaban, sroddhaboti, upasok, upasika iyot thubeyo, bekkunore moitri punyo ashirbad janeinei badi guri diyen ekkan dhormo hoda hudung jangor. Sroddhaban, sroddhaboti, upasok, upasika lok, ei ama Changmai sochorachor je hono hiju nuo hiju guribar sele, jemon nuo bojor somme ba nuo hono ekkan ham dhurile, ago amolot hoito mada done doi, bibhinno bhabe sekke amolot jini procholito riti elo, sei onusare gottak. Toi pujjo Bonobhanter abirbhabonor karone, idu dige dige bhikkhu songhoi dhormo prochar goronor karone, aste aste manucchuno mono bidire kormo o kormo pholor proti bichchessan, dhormo chetonagan ebong dhormo somporke gyanan age dhore, age dharane baranai, ikkunu dino manuj ekkan saguri pele, hono ekkan subo ham udbodon gorle, ebong ei dikke nuo bojor somele gore gore otoba doje somaje mili mulai ekkan punyo kormo ba poritran sutro sunanar moddho dinedi tara ei nuo bojor bore boron guri lon, ebong bidi jiye bojorbo suge duge ja jeye jeye, ontoto je bojorbo somme mujungedi je bojorbo ejer, ei bojorbot jate amar bekkunor abot bola, pi bola, rog bedi, ontorai, upodrob, nanan babotte paribarik ba sangsarik jibonot ebong bekti jibonot nana jone nana kichu somossar sommukhin oi, sini jate ei poritran sutro sunanar phole ebong bhikkhu songho phang guri aninei Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar danor phole bekkani bojjokkoi ba hadijokkoi, idikke ekkan sot uddesho lonei loi amar sroddhaban sroddhaboti upasok upasikai ei dhoronor punyo kormo sompadon goron ebong poritran sutro sunon. Te ei je manuchchune ekkan sroddha gurinei ebong gobir biswasottun tara je poritran sutro sunon, poritran sutro sunile tarar ekkan bichchej, siyan olode rog bedi, ontorai, upodrob, abot bola, pi bola, para, doja, nanan babotte je somossa, sini bekkani hadi jebogoi. Te Milindo proshno boiyot agede olode Milindo rajar ek proshnor uttore ei Nagosen bhante te hoyede olode ei je poritran sutro, jiyan Roton sutro soho Bojjhanga sutro, tar poredi bibhinno dhoronor je poritran sutrogun agon, ami jiun bibhinno onusthanot gele pat guri digoi. Ei poritran sutrogun ukko manjore nanan babotte bipod apodottun, nanan babotte somossattun rokka sokkei guri pare, jokkene tinan jinis oi doctore mu ba baje de para ai. Tinan jinis no thele ba tinan jinisor ontorai ba bada no thele sekkene ei poritran sutrogun sei hi hobo poritran sutro suniye pore rokka haman guri pare de ai. Sei tinan jinis olode, ekkan olode korma aboron, dui nombor olode klesha aboron, tin nombor olode osroddha bhab. Ei tinan jinis je srotabor bidire no thebo, ei sibe ei poritran sutroni tare bibhinno dhoronor bipod apod, ontorai, abot bola, pi bola, para, doja, inittun tare rokka guri pare. Te ikkunu korma aboron mane hi? Korma aboron mane olode hub badi guri hole pitri hotta, matri hotta, songhobed, orohot hotta, aro olode oi Buddhor hiyettun roktopat. Ei pachan je guru kormo hoda bibhinno somoy tumi suni ejo, ei je pachan guru kormo je manuccho no guribo, tole tar korma aboron nei. Kormor pokkottun bada nei di ai. Ta dui olode je klesha aboron. Klesha aboron mane olode mitte dristi, jibe niyoto mitte dristi hoi. Niyoto mitte dristi hi? Oi natti dinnang natti, ittang natti, hutang natti, sukhata dukkhata anang kammanang phalang vipako, natti mata, natti pita, natti ayang loko, natti paraloko, natti loke samana brahmana ye sammaggata sammapatipanna ye imanca lokang paranca lokang sayang abhinya sacchikattva pavedenti. Iyen moddhe hotte olode dan nei, joggo nei, otiti appayon, bibhinno dhoronor mane sinir hono phol nei, ma nei, bap nei, bap mare seba goronor hono phol nei, ihokal nei, porokal nei, ei dikkir oupopadik sotto nei, tar poredi jogodot emon hono manuj nei ba emon hono sotto nei, je sottobo goda somogro jogodore soyong obhiggo dara hobor penei pei. Te siyan prokash gore, bhangi hoi. Ei babotte hono sotto jogodor bugot nei. Ei dhoronor bicchechchani je manuccho gore, sibe olode niyoto mitte dristi somponno. De? Ei se niyoto mitte dristi somponno bekti poritran sutro sunileyo, tarar ei poritran sutro ni tarare rokka hajjoan ba rokka haman guri no pare. Te tumi jara iyot uposthit ago, tumi judi dan nei mone gotta, danor hono phol nei judi mone gotta, sekhetre icche pegodar uddesye tenga dan, Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, hajar hajar tenga horoj gurinei bhikkhu songhore siyong habana, bibhinno somoy tumi ei jabot dan dokkina guri ejor, iyeni honodin no gollaun. To ami sei orthe ami duri loi pari, tomar sei dhoronor mittha dristiyani toma monot nei. Toile ditiyo nombor ano jelogoi. Tin nombor olode ei poritran sutro tomare je rokka guri paribo, asolei rokka gore, iyanor proti je ekkan onek manjor obiswas thei pare. He? Asole poritran sutro hi manjore bipod apodottun rokka gore? Poritran sutro hi nanan babotte apod bola, phi bola, para dojattun rokka gore? Iyan manjor onek monot, onek manjor monot obiswas thei pare. Ei sidikke obiswas ba osroddha bodh theleyo sei poritran sutro suniye pore ei poritran sutro uni rokka haman guri no pare. Tar mane iyot psychological ekkan connection age. De, psychological ekkan connection age, somporko age. Ei hypnotism do hoito nam sunno obor oneke, he? Jiyen hypnotize goron, sommohon ai, sommohon bidya. Ta sommohon bidyar, mui sommohon bidya somporke jokke pojjong, sommohon bidya somporke boiyot lega agede, sommohon bidya ba uju hoda olode hypnotized, ukko manjore je sommohito gorana. Sommohito sokkei guri pare, jekke manuccho je sommohito gore, je hypnotize gore, se manucchor hodagani hokkobe bicchej gore. Jodi je jare sommohito, mui tore sommohito gotte sangor, tui jodi mo hodani bicchej no jai, more jodi mor proti astha no thai, se manucchore bele sommohito guri no pare. Jinissan hodak sande olode sommohon bidya emon ekkan bidya, siyen ekkan psychological connection age. Jare sommohito guribo ebong je sommohito guribo, tara dijonor bidire ai. Iyen connection-an jodi gori no ude, oi current-o tar no adele jemon biddut no pai do. He? Iyo sommohito obode sibe ebong sommohito guribo de ibe, tara dijonor bidire ekkan asthar somporko no thele, bicchejor somporko no thele, sommohon bele jare pai guri no pare. He? Tui jodi more bicchej no jai, mui sommohito guri parong ba sommohito guri pare, iye bicchejchan jodi tui no jai, sekhetre se manuchchore sommohito guri no pare. Te iyen hombe olode ami je poritran sutro hoidi, ei poritran sutro manjore je bipod apod nanan babotte ontorai upodrob apod bola phi bola, inittun je rokka gorana haman, iyen je bicchej gore tar te ekmatro pholede ai Changma hodai, tar te ekmatro pholede. Te hajei sroddhaban upasok upasika lok, gelle bojoro dokke gurinei tumi je ei bojoro tomar goda ei elakat bekkunor ei mane hi hobo, abot bola, pi bola, para, doja, ontorai upodrob ini eibar sombhabona thele ei poritran sutro sunanar phole jate tomar sini bekkani boj jai para, durot jai para, noi mane hadi jai para, idikke ekkan bicchej gurinei tumi je gelle bojoro sunno, ei bojoro sunor, hoito bobissoteyo suniba, ei mono bidire je sroddha ebong bicchejchan age, aja gorong ei tinan bada tomar bidire nei. He? Te no thele hi obo? Ei poritran sutroni tomare jodi sidikke sombhabona thei thai, tole tomare rokka guribo. Ekmatro hokke rokka no guribo? Jokkene tomar purbo jonmor kormo dara nirdharito hono ekkan bipod apod jodi thei thai, he, hodar hodar ukko manuj bele purbo jonmot emon uggo te ei okusol kormo gojje, prani hotta kormo, siber darai tar jonmogoto bhabe ta ayubo nirdharito oyede bele, te bele 20-30 bojoror bidire mara jabo, hodar hodar, he. Se purbo jonmor kormo nirdharito se ayugan onek somoy poritran sutro sunileyo hada no jai, karon siyen purbo jonmor kormor phole ar siyen nirdharito oye edikke. Te jar phole sidikke jodi hono kormo thei no thai, jodi kormo aboron, klesha aboron ebong osroddha bhab toma mono bidire no thai, sekhetre ei poritran sutro nischoi tomare tomar doinondin jibonot, paribarik jibonot, somajot ontorai upodrob, abot bola, pi bola, para, doja, ini tomare hadei dibo. Te hajei sidikke ekkan bicchejchan bojar age bade ai de. Te jai hok, sroddhaban upasok upasika lok, icche je tumi nuo bojor bo somana upolokke bekkune sommilito bhabe poritran sutro sunila, Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan ebong pegodar uddesye tenga dan dila. Ei dan jonito punyor phole, poritran sutro srabon jonito punyor phole tomar bekkunor abot bola, pi bola, para, doja, ontorai upodrob bekkani hadi jok, edikke ekkan mongol kamona ebong ashirbad ragei dinei di mor badi guri dhormo hoda iyot thum guri di.